Anyakit din kausat nga nagragsak, nagasat, nga aldaw apan naginana nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Tapno agkakadwa tayo kakabsat kada ito nga gundaway. Akas iti nararamid tayo iti naglabas ket repasuin tayo kakabsat, buklen tayo dahil inadal tayo kada ito nga lawas. Ket adda tayon kakabsat iti lesson number 11. Adu digiti gagayem nga mangmangted kada kami iti personal message na ipanagyaman da kakabsat. Dito'y simply nga ministry nga raramiden mi. Ket da kami itagyaman kakabsat. Nagsipod ta no ibagayo nga da kayo ket mabinbendisyonan. Uri da kami met kakabsat nang langruna ken kanyak. Agsipod ta iti panagadal kakabsat ket naited kanyak nga kaslalama isang aragsak. Nang nangruna no ti adalen ket iti sao ni Apo Dios tapno maibingay ko kada kayo kakabsat. Adda dayjay prinsipyo nga saan mo nga maited iti awan ken ka. So nga ti umuno na kakabsat ket intun no umayen daytoy nga gundaway nga ginadal tayo akas kita. Babaen iti tulong ni Apo Dios, babaen iti sagot ni Apo Dios. Siya iti umuno nga mangisagana iti bagik. Makipagpakaasya ken Apo Dios nga usaben na sa ket no akas ti kuna digiti kakabsat nga kadwa tayo nga agad-adal kada iti lesson review tayo ket nabindisyonan da. Akas dayjay kuna pagyaman kami. Ket damat kada kayo kakabsat digitay gagayem nga intun no agrugin ket i-share da kadigiti gagayem da. Adamit kada kayo digitay nag-subscribe kakabsat. Dahil ito nung nag-subscribe kayo, ket ada dayjay notification nyo nga intun no agrugi, akas ti panagrugi tayo itata, iti lesson review. Adantun kakabsat dayjay personal nga notification nyo. Kadag ito yung nabambanag kakabsat, ket isubli tayo iti dayaw ken ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos, ken ni Apo Diyos laeng, iti ayan kuma dayjay maidaydayaw. Ken ni Apo Diyos isu pamaw kakabsat iti ayan dayjay pagyamanan. Sakbay tayo magpatuloy nga rod dawati kakabsat nga agkararat tayo. Manakabalin namin nga Diyos amami nga dapat sa dilangit. Agyaman kami launa yung Ama iti gundaway nga inted mo kada kami. Tapno agmay sa kami manen nga alaen iti napateg na saon. Tapno Diyos ket adalin mi dagiti napateg nga leksyon nga inadal mi kada iti nga lawas. Amang ituhong kada kami nga agtalek ken agpamatiken ka. Tasi kay ti Diyos nga saan nagbalbali. No anya iti insaom ket isu iti naisura. Dayta o Diyos iti tungpalem ken aramiden. Dawatin mi nga rod ikan na kami iti sirib ken pannakaawat. Pakawanem Ama no nyaman digiti nagkurangan mi, digiti dawatin mi tinaganap mo Jesus. Amen. Lesson number 11 kakabsat. Manipod kada ito'y quarterly tayo panaginanaken Kristo. Iti paulo na iti lesson tayo ket agkalikagum iti adupay. Longing for more. Anya dayjay nga ibagbaga iti leksyon tayo kakabsat. Nga masapul nga dayjay kalikaguman tayo. Iti adupay. Saan tayo kakabsat nga umadayo kada iti quarterly tayo. Saan na nga ibagbaga ti leksyon tayo nga agkalikagum tayo iti salunat. Na siya at iti da salutat na.
Saan nga ibaga ti leksyon tayo kabsat nga agkalikagom tayo iti kinabaknang wenno siya at iti adda iti adu asan ikwana. Ngem laglagipin tayo kabsat nga iti adalin tayo ket panaginana ken Kristo. Anya dayjay kuma kalikaguman tayo akas iturong iti lesson number 11. Dayjay adupay nga inana nga isu iti inkari ni Apo Dios kada tayo. Dayta kakabsat iti turong iti adal tayo. Isu nga iti kunana iti paset a mayulo our memory text. Umun a Korinto 10 versikulo 6. Agbalin kuma dagitoy a pagwadan a pakabalaagan tayo. Anya digiti napasamak kakabsat iti daan atulag tan ni Pablo katungtong nakakabsat digiti kakabsat tayo a Kristiyano iti syudad ti Corinto. Paset iti baro tulag. Iti bagbaganan ni Pablo ket adda digitoy a napasamak. Napasamak iti daan atulag. Naisurat iti daan atulag. Tapno unanan ni Pablo dagitoy ket agbalin a pagwadan example kada tayo. Iti adalin tayo kakabsat ket mangala tayo dayjay napasamak iti daan na tulag ket adalin tayo dayjay kaipapanan na iti baro a tulag. Daytoy a panagadal kakabsat ket it is typology. Iti kayat nga asawen iti typology ket it is a means of one holding that things in the Christian belief are figured or symbolized by things in the Old Testament. Adda digiti napasamak iti daan na tulag akas definition kakabsat ni Webster iti daytoy kunatay nga typology. Adda tinapasamak iti daan a tulag nga isu iti kitkitaan tayo a Kristiyano. Patsin tayo a napasamak daytoy taaddagayam iti kaipapanan na nga mainterpretar kakabsat iti baro atulag ken agdama a panagbiag tayo. Kastoy tiramiden tayo kabsat. No mangala ka iti paset iti Biblia, okay? You study your Bible. Especially iti daan atulag and you would like to use typology. The advice is this. Kasla kala mangala kabsat iti maysa nga flashlight. Sinjam dayjay flashlight. Adda dayjay silaw na habang umad-adayo lumawlawa iti turong na dayjay nga lawag nga naggapu iti flashlight nga igiganam. Dayjay igiganam nga flashlight i-represent nga kakabsat dayjay a napasamak iti daan atulag. Iji ungto dayjay nga silaw. No alain tayo ko adda kabsat iti silaw, okay? Iji ungto iti dayjay a silaw at the end of the light. Isu dayjay kunatayo kakabsat nga second coming ni Apo Jesus. Amin kadigitoy ang napasamak. In the light of typology, always points to the second coming of Christ. Ket masapul ang magna kakabsat before the second coming of Christ. Magna ije cross ni Apo Jesus. Because everything will points to Christ. Nga tikunanan ni Apo Jesus, intun no maitag-ayak when I am lifted up. Iti panggap digitoy ang naisurat.
Agbalinda nga pagwadan, pagadalan, example kada tayo. Tapno iti panagadal tayo, iturong na tayo kini Apo Jesus. Adda dayjay nagkunang nga author gamin kabsat. No addagayam kuma, if there is a golden thread nga isu iti mangubon kadigiti amin a bersikulo iti Biblia, it is the story of Jesus. Dano awan ni Apo Jesus kadagitoy nga naisurat uray pay ijedaan at ulag. Then, what is the meaning of it? Awan ka sa. Kadaytoy eleksyon tayo, with a simple explanation, anya itaramidin tayo, we'll be using typology. Adda kakabsat iti upat. There will be 4 types and anti-types nga isut adalin tayo. Mausar kakabsat dayjay types, dayjay napasama, daytoy dagiti kuna tayo nga aniniwan. Ket daytoy nga type, dayjay napasamak di adaan natulag, adda iti kaipapanan na kakabsat, ijay baro atulag. Ito'y leksyon tayo, akas itinbagak, adda ito upat. So let's go to the 4. Dagiti types, ken adda anti-types na. Anya dayjay umuna nga napasamak, ijay daan atulag kakabsat. Nga isu iti inted iti pagleksyonan tayo, nga mangited kuma, nga dayjay adda kuma, dayjay panang kalikagum tayo, iti adupay papanaginana. Umuna nga type. Masarakan daytoy kakabsat iti Exodus kapitulo 14 bersikulo 1 ingana iti 31. Iti sibubukel at chapter 14 iti book iti Exodus. Amo tayo kakabsat nga nalpasan dayjay may kasangapulo asaplit ijay Ehipto. Natayen dagiti umuna a lalaki nga anak iti Ehiptios, manipod iti ari tinggana kadagiti amamin nga Ehiptios. Ket nawayawayaanen iti Israel, addadan nga agpagpagna nga makpandan iti daga na ikari. Ngamitimay sa nga kapadasan ito'y Exodus 14. Nakadanon da kabsat, ijay nalambaga ay bye-bye. They have reached the Red Sea. On their right and on their left were mountains. Pagamulangan ng kabsat, adda iti mangagda. Daranudor dagiti karkarwahe, dagiti soldados, iti Ehiptios nga inpanguluan iti paraon, ti ari ti Ehiptios, ket umayda akamakaban dagitoy nga Israelitas. What will they do? Denggen nyo kakabsat iti inbaga ni Moses kadakwada, iti Exodus 14 versikulo 13 ken 14. Kinuna ni Moises kadakwada, di kay agbuteng, patibkeren nyo iti pakinakemyo, itahangal daw, makita yu iti panangisalakan ti Apo kada kayo. Di yun tun makita dagiti Ehipsyo, dati Apo ti makigubat ken awan nasken nga aramiden nyo. Anyan kakabsat nga panangited ni Moses iti panagtalek ken ni Apo Diyos. In the point of our salvation, kas iti panangisalakan ni Apo Diyos iti Israel, ijay nalambaga ay bye-bye. Ulitek di inbaga ni Moses kapsat. Dati Apo ti makigubat ket awan nasken
nga aramiden. Iti pannakaisalakan iti tao. Awan nasken nga aramiden tayo tani Apo Diyos iti nangisalakan, mangisalakan to kada tayo. Daytoy kakabsat, iti inusar ni Pablo, this is now the antitype. Ijay umuna a Korinto, Kapitulo 10, versikulo 1 ingani iti 11. Pinilit iti versikulo 1 ken 2 kakabsat. Nga isu iti pangalaan tayo iti pannaka tungpal dayjay na aramid ijay litang iti panawen ni Moses ken ti Israelitas. Basahin tayo iti versikulo 1 ken 2. Kakabsat ko, kayat ko alagi penyo iti napasamak kadagiti kapuunan tayo asimurot ken ni Moses adda amin idi iti salidong iti ulep awan ti napagtengda iti ilalasat iti nalabaga abaybay. Iti salinong ti ulep ken iti baybay nabunyagan da amin akas pasurot ni Moises. Tumunang paset iti lesson tayo na bautisaran ken Moses. No alaen tayo kakabsat daytoy sao ni Pablo. It is reflecting dayjay napasamak ijay Exodus 14. Anya iti kunanan ni Pablo, nabunyagan da amin akas pasurot ni Moses. Amu tayo kakabsat nga iti baptism is by immersion. Ket nagpintas daytoy inbaga ni Pablo. Adda di danom, naglasatan da, adda di ulep, ije ngato da. Dayjay ulep kakabsat, ket isu iti presensya ni Apo Diyos. Iti aldaw, isu iti linong da. Iti rabii, isu iti silaw da. Anya, iti inrepresentaran na daytoy kakabsat. Iti surat ni Marcos, Kapitulo 1, versikulo 9 ingana iti 11. Inladawan in surat ni Marcos, iti pan nakabautisan ni Apo Jesus, kastoy kabsat, iti insalaysay na. Iti saan anabayag, simmangpet ni Jesus ang naggapu ijay Nazaret. May nga ili iti probinsya iti Galilea. Binunyagan ni Juan ijay karayan iti Jordan. Apaman nakasangat ni Jesus iti danom. Nakita na ang naglukat iti langit ket Espiritu ti Dios akas kalapati a bumababaken kuana. Adamay sa atimek ang nagapu iti langit, sika ti anak ko adungdungwek kinunana. Maayayo ak unay kenka. Dagtoy kakabsat iti fulfillment dayjay napasamak ijilit ang. Baptism is by immersion. Idi imay ni Apo Jesus, actually, dayjay pan nakabautisar ni Apo Jesus kabsat, is the first recorded baptism by immersion iti Biblia. When adda ni Juan nga Bautista, John the Baptist iti Jordan. Ngem ni Apo Jesus iti ayan iti sentro dayjay nga aramiden ni Juan. Ni Apo Jesus iti sentro dayjay nga aramiden tayo itata iti pannaka bautisan. Ijay litang limasat
ni Moses, kadua na digit Israelitas, kuna ni Pablo, nabunyagan da, nabautisaran da, ken ni Moses. Ijay, Jordan, imay nagpabautisar ni Apo Jesus. No alain nyo kabsat ijay sa baling libro of the Gospels, idi makita ni Juan, kuna agure ka kunanahan ko mga siyak, iti mang bautisar ken ka, siyak kuma iti bautisaran. Taapay, baptism is the washing away of sin. Ammo ni Juan, nga ni Jesus ket awan, iti basol na tapno isukuma ket mabautisar. Ammo ni Juan, nga isuna, iti adda iti basol na. Ket masapul kuma, nga dayjay awan iti basol na, nga ni Apo Jesus iti mangbautisar ken Juan. Nakita tayo nga root kakabsat, nga ije type niya, ije type, iti Israel, kaduada ni Moses, idi nga bumalasi da ije nalabaga nga baybay. The presence of God was with them in the cloud. Dayjay tinbaga kakabsat ni Pablo. Amun tayo, nga ije biyag ni Apo Jesus, nga idi kakabsat nga nabautisaran. Anya napasama, adamot laeng dayjay presence ti Ama. Idi nakita na dayjay nasantuan nga Espiritu akas kalapati. Ije ilalasat kakabsat iti Israel, kadua ni Moses, ije nalabaga nga baybay. God gave them the approval. Taapay, limasat da nga awan iti napasamak kadakwada. Ijay pan nakabautisar iti maysa nga tao. Lumasat met kakabsat, naggapuan na akas iti Israel, naggapu iti pan nakaadipan iti baso. Ket intun kakabsat no iti maysa nga tao, ket mabautisaran ken Kristo Jesus, anya mapasama. Ti kunana kakabsat ni Pablo. I like this verse. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Nga intun no nabautisaran iti maysa nga managbasol, he becomes a new creation. Dagiti amin abambanag nga inaramid na iti napalabas. Uray pa dayjay pan nakaadipen na iti basol kakabsat, naglabas na. That is actually the meaning of baptism. Baptism is the fulfillment of our freedom. Nawaya-wayaan tayong iti pan nakaadipen iti basol. Adda tayon ken Kristo Jesus. Kasti pan nakawaya-waya iti Israel manipod iti Ehipsyo. Idi inbagana ni Pablo nga nabunyagan da ken Moses, into lumasap tayo met ije danom tapno pabautisar tayo ken Kristo Jesus. Itinagan ti Ama, iti Anak ken ti Espiritu, da tayo ket nawaya-wayaan tayo metten kakabsat. Iti pan nakaadipen tayo iti baso. Remember, papananda, they are going to the promised land. Da tayo may intun no nabautisaran tayo. Papanan tayo, we are going to the promised land. Mikadua kakabsat, nga inteleksyon tayo, nga type kinanya iti antitype na. Iti type nga naikabil ti pagleksyonan tayo, dayjay kordero a maidaton, the lamb sacrifice. Daytoy kakabsat ket adday ijay libro iti Levitico, kapitulo 4, versikulo 32 hinggan 35.
No karnero iti datag iti maysa a tawo akas daton gapu iti basol. Basapul ka ba yan nga awan depekto na. Ipatay na iti ima na iti ulo ti animal, sana papatayen ti akin amyanan apaset iti altar. Iti pagpatayan dagiti animal, ang maidatag akas daton ang mapuuran. Isawsaw iti padi, iti ramay na, iti dara, iti animal. Pulagidan na iti dara dagiti sinansara iti altar. Ket ibuyat na iti natda adara iti puon iti altar. This is the sanctuary service. The doctrine of substitute. Sino matay? Dahil man nagbaso. Iti imbaga ni Apo Diyos, daytoy ang managbasol, mangala iti karnero nga awan iti tulaw na, awan depekto. Mismo, nga daytoy ang managbasol, isu kakabsat, iti mangipatay iti ima na. Anya ti kayo nang sawin. Ialatiw na, ialis na, daydi basol na, ket mapan ijay kordero. Sa mapapatay daydi kordero. Alain daydi padi, daydi dara, daydi kordero. Iseret na kakabsat, iji uneg, iti sanctuaryo. This is the type. Anya may kakabsat, iti dahil ko na tayo nga anti-type na. Dahil ito'y tinapasamak, ijay daan na tulag. Anyamit iti. Itudtudo na, anapasamak, ijay baro atulag. Juan 1, versikulo 29. Basahin tayo, kapsat. Iti sumunong aldaw, nakita ni Juan, nga agturong ni Jesus, iti yan na. Aday itimbaga na ni Juan. Kuna na ni Juan. Daytoy ti kordero ti Diyos amang ikat iti basol ti lubong. Kuna na ni Juan. Dayjay nga napasamak ijay sanctuaryo ijay letang. Tapno dayjay ang managbasol ket maikat dayjay basol da ket saanen amatay. Dayjay a kordero ijay letang. Ituduna dayjay kordero iti Diyos. Sino? Ni Apo Jesus. Anya iti misyon ni Apo Jesus amang ikat iti basol iti lubong. Anyan nga nagpintas kapsan. Dayjay nga kordero iti letang. Idi nga inpatay dayjay nga managbasol iti ima na iti ulo dayjay nga kordero. Figuratively, ti basol dayjay a tao addan iti kordero. Natay iti kordero iti lugar dayjay a managbasol. Dayjay managbasol isu iti nagbiag. Iti daan iti baro atulag. It was fulfilled iti imay ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus isu iti kordero iti Diyos. Anang ikat iti basol tayo, nangawit iti basol tayo. Saan ko mga isu na iti matay? Managbasol siyak ken iti sikakabsat ko, iti matay. Ngamaan yan a panagayat ni Apo Diyos. Ti anak na abugbugtong, isun iti natay. Tapno sikaken iti siya. Addan iti panagbiag. Isu nga no makita tayo kapsat, nga daytoy nga sakripisyo. This second part of the lesson, the lamb sacrifice, ituduna ni Apo Jesus. Actually, iti umununang kakabsat nga kordero nga naidaton, ijay pailaeng war iti iden. Idin ang nagbasol ni Adan ken ni Eva.
ni Apo Diyos mismo itinapan nangited kanyada iti daytoy nga example iti panakaisalakan babaen iti substitute. Malagip yu bilin ni Apo Jesus kapsat nga numangan kayo iti bunga dayta nga kayo nga inparik na matay kayto adi bumurong sin, which is the transgression of the law. Iti Roma 6:23 ko na iti supapak iti basol isunipatay. Ngem ni Apo Diyos nagpintas. Isuna iti nang institute. Daytoy a doctrine of substitution. Dayjay kordero natay iti lugar ni Adan ken ni Eva. Dayjay kordero iti Leviticus natay iti lugar. Dayjay ang managbasol. Ni Apo Jesus nga isu iti kordero iti Diyos natay iti lugar. Dagiti managbasol. Iti may sapay nga puntos dito yung karabsan. Saan laeng nga natay dayjay kordero nga agpaay iti managbasol. Dayjay Genesis kapitulo 3 versikulo 21 insalaysay ni Moses kakabsat. Nga ni Apo Diyos nangaramid iti pagan-anay ni Adan ken ni Eva manipod iti kudil dayjay nga kordero. Ket isu iti panang kawus na kadapan. Figuratively, when the sinner is forgiven, apay, dayjay basol na napan, iti kordero. Dayjay laeng a kordero, isu iti agbalin, nga proteksyon na akas kawus na. Oh, I love the doctrine of substitution. Saan laeng nga ni Apo Jesus tinatay nga agpaay kadatayo. Ni Apo Jesus pa'y iti mangkawus kadatayo with his robe of righteousness. Tapno awan iti anyaman apagamakan tayo. Iti may katlo kakabsat nga ited iti leksyon tayo. It is the Sabbath rests. Ijidaan na tulag, mabasa tayo iti Genesis 2, versikulo 2. Iti maikapitong aldaw, nalpas iti Diyos iti amin nga aramid na, ket na ginana. This is now the pattern. Daytoy kakabsat, dayjay kuna tayo nga rhythm, dayjay rikos nga inted ni Apo Diyos. Iti may kapitong aldaw, ti Diyos na ginana. Ket inbaga ni Apo Diyos kakabsat, nga adda iti panaginana. Dayjay kalikaguman tayo kuma. Asumrek dayjay na ununag, nasamsabit, napudpudno, apanaginana. Ito'y Hebreos, kapitulo 4, versikulo 1, hinggan 7. At dadigiti balikas kakabsat, nga inusar ni Pablo. Kadaytoy a kapitulo, Hebrews chapter 4. Ijay, versikulo 3 kakabsat. Basahin tayo. Datayo nga rod amamati iti sumrek iti panaginana nga inkari iti Diyos akas iti kununana. Nagpungtutak ket insapatak pulos adi danto sumrek iti daga apang tedak kadakwada iti panaginana. Adda iti nang nga dawan kakabsat ni Pablo daytoy nga bersikulo nga insurat na. Hebrews chapter 4 verse 3 is quoted from Psalm 95 verse 11.
inusar ni Pablo dayjay nga bersikulo kakabsat tapno ibagana nga adda dayjay serkan tayo nga panaginana datayo anamati kini Apo Esos taadda iti inkari iti Dios nga inana kada tayo. Kas dayjay panaglasat da kakabsat ijilet ang. Apay nga ti kunana ni Ari David nga isu kakabsat ti inusar ni Pablo nga pulos adidan to sumrek iti daga apang tidak kadakwada iti panaginana. Ta nagsukir da. Ta saan da anagtalay. Amun tayo kakabsat nga da iti upat apulo ataw tawen nga pinagpagna dagiti Israelitas iti letang. 40 years. No alain tay kuma, iti lasod kuma iti makabulan, manipud ti Ehipsyos at dadan iti Kanaan. Apay nga imbaga ni Apo Diyos nga di jaktus pasterken ida iti panaginan. Inggana nga adda iti basol. Subjek iti paset iti leksyon tayo iti naglabas kabsat. The root of restlessness. Iti ramot iti awan iti inana. Isu iti basol. Iti unag iti upat apulo tawen. Awan ti inana. Iti Israel tapay. Nagtantanabuto da. Nagsuksukir da. Nagbasbasol da. Iti kayat ni Apo Diyos kumakabsat. Iti kabiitan at tiyempo. Not 40 years. Manipod ti Ehipsyos nga panakadipan da. Mapandan ko man iti Kanaan. Tapno aginanadan. Gamanya ti kunanan ni Apo Diyos. Pulos adidan to sumrek iti daga. Apang tidak kadakwada iti panaginan. Na aramid. Tadigijay arimuar ijay Ehipsyos. Awan kadakwada laksid kini Joshua kini Caleb. Mairaman ni Moses, ni Aaron kini Miriam. Saan da anakastrek ijay daga, ijay Kanaan. Nga nangikarian ni Apo Diyos ti inana kadakwada. Iti bersikulo 4 kakabsat iti Hebreo 4. Daytoy ket inusar ni Pablo dayjay Genesis 2 versikulo 2. Basahin tayo kakabsat iti 4 iti Hebreo 4. Takinuna iti maysa paset iti nasantuan asurat maipapan iti maikapitong aldaw. Naginana iti Diyos kadagiti amin nga inaramid na iti maikapito nga aldaw. At dagamin kakabsat dagiti gagayam tayo. Nga usarenda iti Hebreo 4 nga awanindan kakabsat iti aldaw a panaginana. Again, let's go back to the rhythm of rest. Anya de Jericos iti panaginana. Iti may sa alawas, inem nga aldaw agtrabaho iti tao. Iti maikapito on the 7th day. Isu ti aldaw a panaginana. Taapay ni Apo Diyos insaad na iti bagina akas example iti aldaw a panaginana. Naginana iti Diyos kadigiti amin nga naaramid na iti maikapito nga aldaw. Saan nga isuro kakabsat iti Hebreo 4 nga addan iti sabalibing nga panaginana iti lugar iti maikapito nga aldaw nga isu iti Sabado. Dayjay kari iti inana. Iti pudno a panaginana. Ket intunod denggen tayo
surutin tayo, aramidin tayo, tungpalin tayo, dagiti bilbilin iti Diyos. Ta intunon no napakawanen dagiti ang nagbasulan tayo. Umay, dagiti panaginana, iti kararwa tayo. Iti aldaw a Sabado, isu kakabsat, ket isu paylaeng, ket isunto latta, dagiti aldaw nga pinasanto, dagiti aldaw a binindisyonan, dagiti aldaw a naginanaan iti Diyos. Kitaan tayo nga ni Apo Jesus ibay tapno itid namet dagiti example kada tayo nga iti pudno a panaginana ket adda ken Ama uray pa iti panagnilin iti aldaw a nasantuan. Takas ti ugali na ni Apo Jesus napan iti sinaguga ti aldaw a panaginana. Iti isursuro ni Pablo, we can find rest from sin in Christ. Iti isursuro ni Pablo, we can find rest from our labor on the Sabbath. Takas jay iti naramid iti Diyos. Iti may kapat kakabsat apaset iti lesson tayo, conquering a city. Daytoy ket napasamak ijay libro ni Josue, kapitulo 6, versikulo 1, ingana iti 27 kabsat. Isalaysay tayo. Iti maysa nga dakkel a syudad, iti sumrekdan iti Kanaan, nabalasiw dan iti karayan Jordan. Isu kakabsat iti syudad iti Jericho. Masapol nga parmekenda iti syudad iti Jericho. Masapol nga madadael iti syudad iti Jericho. Ammo tayo kabsat de instruction ni Apo Diyos. Nga agyanda ijay agkampo de asideg iti Jericho. Ito munang aldaw, rumwarda, likmutenda iti syudad. That will be the same routine manipod ti first day hinggan na ti sixth day. Ngem iti may kapitong aldaw. Kunana ni Apo Diyos, you go around the city 7 times. Ket intunno di may kapito, agtangguyog ton, the priest will blow their trumpets. And God had promised the walls of the city of Jericho will fall down. Kastin baga ni Apo Diyos. Inaramid na. Kastin ka rin ni Apo Diyos. Napasama. They conquered the city. Daytoy kakabsat iti inusar ni Pablo iti Hebreo 4, versikulo 8, ingana iti 10. Basaan tayo iti versikulo 9, kakabsat. Ngarod adda pay panaginana a maipaay kadagiti tattao ti Dios akas iti panaginana iti maikapito nga aldaw. Anya dayjay a panaginana nga inbaga ni Pablo nga adda pay panaginana a maipaay. Laglagipon tayo iti Hebreo 4 kabsat, isu dayjay insanaysay ni Pablo kadayjay isireken iti Israel iti Kanaan. When they have already conquered Jericho, God is ready to give Canaan the land of rest kadakwada. Naggapuda iti daga iti pannakaadipen iti Egypto. Itatan ito din ni Apo Diyos dayjay inana iti daga nga papananda. Dayjay iti bagana addapay panaginana. Hanang ikaten kakabsat, dayjay panaginana
iti aldaw, iti Sabado. When they have entered into the city, into Canaan, the promised land, the promise of freedom, the promise of rest, at damot din kakabsat, dahi inana kadako. It history, it Israel. Jerusalem is the city of rest. Naglagi pa niyo sa Jerusalem is the city of rest. Datayumay, we are looking forward. Saanen nga ijay city of Jerusalem, ijay Israel. No di kidi, dayjay inkari ni Apo Diyos kadako. Dayjay baru a Jerusalem. Ijay tun iti ayan, iti pudno a panaginana. At dapay panaginana a maipaay kadagiti tattao iti Diyos. No iti literal nga Israel ket iti Kanaan. Datayo nga spiritual nga Israel nga anak iti Diyos. Dayjay addapay panaginana ijay to baro a langit. Baro a daga. Awanton ni patay. Awanton ti sasaibay. Awanton ti luwang agarubos. Taapay. Dagiti amin abambanag naglabas na. Naglagit pinyo kapsa. No iti isuro dagiti gagayem tayo ket awanen ti aldaw a panaginana. Taadapay panaginana ang maipaay kadagiti tao-tao ti Diyos kunada. Detoy. Remember this. In the new heavens and the new earth, at datay tulakta, nga aginana iti sidong iti Ama, we will be having rest tawantun ti baso. Ngem, addan tulakta iti aldaw a panaginana. Isaiah 66:23. Nga manipod iti sabaling aldaw a panaginana. Datayo nga insalakan ni Apo Dios gapu iti parabor na. Apantay itong agdaydayaw kito. Anya iti turong iti leksyon tayo kabsa. Kunana iti versikulo 10 iti Hebreo 4. Dati sa sino man nasumbrek da ito'y apanargina na akas inkari iti Diyos. Aginanamit kadagiti aramid na akas iti inaramid iti Diyos. Eleksyon tayo ket kunana agkalikagom iti adupay. How I wish God will fulfill it soon. Na dayjay adupay nga inana. Itidnan kadatayon. Taagawid tayon ijay langit. Umay na tayo alain ni Apo Jesus iti kabitan kakabsa. Ti parabor ni Apo Diyos isukumati makanda kada kayo. Pagkararag tayo kakabsa. Managayat ken managparabor nga Diyos. Agyaman kaniya. Kada ito leksyon nga inted mo kada kami. Ited mo kadi kada kami dahil tarigagay. Nga kayat ni nga adda kumaday jay adupay na pudpudno pay apanaginana iti panagbiag mo. Babaen iti panang pakawan mo iti basol mi Diyos. Adda kami nga aginana iti sidong iti ayat mo. Babaen iti panagtungpal mi iti bilin mo Diyos. Galaglagipan mi iti aldaw apan naginana. Nga kas iti inaramid mo nga ginana. Ket intun no aginana kami na. Tinungpal mi iti bilin mo Diyos. Nang nangruna amagyaman kami kada iti namnamang akas kami. Nadumteng to dayjing aldaw
no umay mo, umay tun ti anak mo, ket umay na kami alaw. Yawid na kami tun ita pagarayan ni Diyos. Ket ita addan tun dayjay na ang anay na pupudno nga inanak. Tawan tun ni patay, awan tun ladladin, awan tun sangsani. Adda kami tun agradragsak o Diyos. Nakatuwado, dagiti ang amin minsan. Kabayatan nga urayan ni dayta. Adda kada kami itaglasat kadagiti adupay laeng at kapanas. Malapit at dadigiti gagayin ni o Diyos na uray pa'y kadayto nga oras. At dadigiti paset iti pamilya na kamkaman iti iglesia o Diyos. Nga masakit, di lang mabalin na ipatay mo iti man nakabalin na imang talaga. Itid mo iti pan nakaagas, pan nakabangar iti kararwada o Diyos. Ipakaamong kadakwadang adda kang man nakabalin anin na Diyos. Na agay-ayat